استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على كل ما نوى به شيخنا وإلى حضرة النبي سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين وقال رضي الله عنه. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma ja'alallahu waliyan lahu illa ala sakhai wa husnil khuluqi. Artinya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiada menjadikan oleh Allah akan auliyanya melainkan atas pemurah hati dan baik perangainya. Nah, jadinya ujar Rasulullah, ini kan masalah orang pemurah tadi. Masih lagi masalah pembahasan orang yang pemurah lawanan daripada orang yang bakhil. Ya kan semalam bahwasanya orang yang pemurah tadi as-sakhiyu habibullah. Orang yang pemurah tadi yaitu orang yang disayangi Allah, yaitu orang dikasihi Allah. Walau kana jahilan, sekalipun orang tadi kada tuan guru, artinya kada beilmu tapi orang pemurah. Nah, itu Allah lebih senang lawan orang yang pemurah walaupunnya jahil. Nah, sebaliknya semalam bahwasanya al-bakhilu aduwallah, yaitu orang yang bakhil tadi, orang yang engken tadi, yaitu musuhnya Allah subhanahu wa ta'ala. Artinya Allah kada katuju lawan orang yang engken tadi. Walau kana aliman, sekalipun orangnya alim, sekalipun inya tadi jadi tuan guru. Nih jadi tuan guru nih. Nah, sedangkannya coba kita pikirkan, sedangkan tuan guru aja membakhil musuhnya Allah. Apalagi kita sudah kada alim, engken pulang. Nah, jadinya sepantasnya tadi yang sebagusnya tadi apa? Jadi orang pemurah alim pulang. Ya kalau. Nah, jadinya kita karasi pemurah tadi artinya. Kenapa yo? Karena kita ini sadar diri apa yang kita sumbangkan tadi, apa yang kita gunakan untuk kebaikan tadi, baik memakani orang, baik seandainya menyumbang pesantren, menyumbang anak yatim, janda dan yang lain-lainnya. Itu sebenarnya harta yang kita sumbangkan tadi, harta yang kita sedekahkan tadi, itu sebenarnya sagan kita kena di negeri akhir. Artinya tuh tabungan negeri akhirat kita, itu sagan tabungan kita. Nah, sampai ujar Rasulullah, ma ja'alallahu waliyan lahu illa ala sakhai wa husnil khuluq. Allah subhanahu wa ta'ala kada hendak menjadikan seseorang tu wali kecuali orangnya tadi pemurah. Orang tadi bersifat pemurah, artinya kada dipaksa pemurahnya tadi, bukan karena apa-apa, tapi dasar inya tadi senang, inya tadi memikirkan orang. Artinya orang-orang wali tadi inya lebih peduli kepada orang dibandingkan dirinya. Inya apa? Inya sebenarnya bahasa kitanya orang-orang wali tadi sebagaimana inya sakit, orang sakit juga ujarinya. Jadinya inya tadi hendak benar memperhatikan orang. Artinya sifat peduli ini yang penting benar. Bukan kita kata-kata amun kita bepandir nyaman pian peduli nih. Tapi yang pentingnya prakteknya tuh bahasa kitanya. Adakah kita nih peduli lawan tetangga? Adakah kita peduli lawan keluarga kita yang sakit-sakit nih? Kita ada basic kelebihan nih. Nah, itu yang sebenarnya kita
Yang lebih dekat orang tua kita dulu yang kita pemurahi, dan sanak kita yang sakit, seandainya keluarga kita, orang-orang yang dekat lawan kita, dan masyarakat kita. Nah itu yang kita peduli. Coba lihat orang-orang wali itu kan dasar memang inya tadi bersifat peduli. Ya kalau orang wali dasar kayak itunya. Artinya tuh sayang bener lawan orang tadi sebagaimananya menyayangi dirinya juga. Sampai orang wali tadi inya kada memikirkan dirinya, yang pentingnya menyamanakan orang. Coba lihat Rasulullah itu sidin hakun berkorban untuk orang lain, untuk keselamatan umat sidin nih bahasanya itu orang wali. Jadinya paling kada kita nih bahasa kitanya apa ya, ada barang diisi sifat kayak orang walinya Allah, sifat peduli lawan orang, peduli nih lawan orang tuh artinya kan pemurah lah. Paling kada orang yang diisi harta dengan kepemurahannya tadi, dengan hartanya tadi. Makanya Allah kada hendak menjadikan seseorang tadi wali kecuali orangnya tadi ala sakhoi, orangnya tadi yaitu pemurah. Yang kedua, Allah kada menjadikan seorang itu wali kecuali orang tadi baik akhlaknya. Arti baik akhlak tadi apa artinya? Nah, Sayyidina Abu Hurairah menjelaskan bahwasanya orang yang baik akhlak tadi yaitu bersifat pemurah kada pemarah. Orangnya tadi ini kada pemarah. Nah, supaya kita kada pemarah apa gerang dahulu. Kan sudah bang sebenarnya kita biar memperkuat lagi. Artinya supaya kita jangan pemarah ini, coba lihat Rasulullah tadi disambati orang-orang gila. Sidin disambati orang, seandainya disambati orang bongol, bangsat, seandainya membahasa kita nih. Sidin diganggu orang, sidin dilempar orang dengan apa batu, sidin ditindihi hartan sujud, ditindih dengan tahi onta, sidin setiap lalu sidin diludahi orang. Kenapa jadi sidin kada sangit nih, nah yang kita cari itu nah. Ini namanya baik akhlak. Artinya sidin kada bemamai. Orang menawak kalau di sini bongolnya, kamu kada tahu aku ke bongol. Itu tuan guru besar bongolai kada dalam. Ini nabi Allah tahu bungulai lah. Kamu kada tahu ketulahan bungulai kamu. Kada ada kayak itulah sidin lah. Nah, kenapa jadi sidin tuh bahasanya kada sangit yang kita cari? Kenapa? Karena Rasulullah itu sidin sudah mantap bersifat kehambaan. Sifat hamba tuh apa gerang dulu. Nah, jadinya kan Rasulullah tadi, makanya Rasulullah tuh lebih senang benar sidin disebut abduhu war rasuluh. Kan asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Sidin senang benar disambat hamba, lain Tuhan nih. Sidin tadi hamba. Makanya di surah yang lain subhanalladzi asra bi abdihi lailan. Hamba. Sidin senang benar disebut hamba. Sifat hamba itu apa dulu? Sifat hamba tadi yaitu merasa inya tadi, dirinya tadi kada kawa ba apa-apa dan kada baisi apa-apa. Nah di situ yang pentingnya kita nih, artinya kita maanukan diri ini nih, nah bahasa kitanya ingatakan supaya kita jangan sangit lawan orang ketika kita disambati orang. Artinya kita ini disambati orang, artinya gawian kita bujur sudah. Gawian kita nih yang diridhoi Allah Ta'ala, Rasulullah senang saja kita menuntut ilmu atau ngajarkan ilmu atau yang lain-lainnya. Gawian kita nih bujur sudah. Kita nih bujur sudah bahas kitanya. Nah sekalinya datang macam-macam kena sambatan lawan kita nih. Macam-macam sambatan lawan kita nih. Ada orang yang menghina, ada orang yang macam-macam sudah. Artinya supaya kita jangan sangit nih apa kita nih nah. Bahasa kitanya, kita bahasa kita harus ada berisi aplikasi, jangan melawani orang nih nak ya Pak. Supaya kenapa yuk? Karena kita nih hidup cuma sekali ya Bang. Artinya cuma sekali, artinya kita ini dipertanggungjawabkan kena kita perbuatan kita nih kena. Adakah kita nih berakhlak Rasulullah kena? Maka kita ini kan disuruh kita tadi menuruti akhlak Rasulullah. Ketika Rasulullah diganggu orang, ketika Rasulullah orang dicaci maki orang, bagaimana adab kita dahulu nih? Kita ini kan umatnya Rasulullah, harus kita menurut Rasulullah juga. Nah supaya kita jangan menyangit, makanya kita mantapkan di hati kita, kita ini hamba
bukan Tuhan. Arti hamba tadi kada kawa ba apa-apa dan kada baisi apa-apa. Coba kita bahas nih, kan kalimatnya kan kada kawa ba apa-apa dan kada baisi apa-apa. Coba nomor 2 dulu. Kita ini merasa kada baisi apa-apa. Namanya hamba ini kada baisi apa-apa pian. Artinya terkadang kita jadi maulah hati kita nih panas hati nih. Gara-garanya apa ya? Kita bapasang pang diri kita nih lebih baik daripada orang. Apabila kita sudah bapasang kita nih lebih baik daripada orang, lebih mulia daripada orang, kita kada rela, kita kada merasa kada pantas aku nih dihinakan orang. Merasa kada pantas dihinakan orang, kada pantas aku ini disakiti orang. Kenapa? Seorang merasa lebih baik daripada orang, Pang. Contoh, ya ulun mencontohkan kepada diri ulun aja. Supaya ulunnya artinya kitab ini menembakkan peluru tuh pada ulun. Menembakkan nih, mengobati hati ulun, artinya ulunnya lebih-lebih ulun bukan memadahi orang, artinya ulun belajar daripada sini, artinya belajar sagan memakai diri ulun, bukan sagan memadahi aja. Kita kada memadahi orang, kada. Mun kita memadahi orang kita ada memakai. Artinya kita menganukan nafsu diri kita nih apa? Faisal ikam hamba Faisal. Artinya ikam hamba. Ikam ini kada beisi apa-apa dan ikam kada beisi apa-apa. Alim ini ampun siapa? Ampun Allah. Bujur alim ini ampun Allah. Makanya kata-katanya tadi kita ini memakaikan baju kealiman Allah. Diumpamakan baju alim nih. Memakaikan aja tatap yang alim tadi Allah. Faisal tetap namanya jahil. Faisal ini tetap namanya ngolbu, bongol orangnya. Lebih daripada bongol, tambuk. Itulah. Artinya jangan ada merasa kita nih berisi sifat kemuliaan. Artinya kita nih sekadar kita ini mencerminkan kisah kealiman Allah. Sekadar kita ini bahwasanya memalharkan, mentajalikan atau memperanakan alimnya Allah. Kita nih hendak melihat alimnya Allah di diri orang yang diandaki dipakai Allah baju. Ya mulun baju gamis, babolang, yalah kayak kelihatan alim. Padahal ulun nih tetap jatiyah ulun, asal diri ulun ini ngolbu ngol. Nah, mun ulun mantap sudah mengaku ulun ni bungul, orang datang menghina ulun, guru pian kada pantas jadi guru. Faisal kayak aja lo mun guru dah. Faisal, kamu kada pantas jadi guru tuh. Bujur. Kayak lah. Amun kita merasa sudah jadi guru, bungolnya aku bungol nih kamu nih. Kada tahu kayak kamu aku sekolah. Aku lawas sekolah bungol aja. Oh, melawan ini kita. Contoh ulun sambat seandainya. Aku mulai sekolah Nurul Jannah 6 tahun. Contoh di kalian. Aku sekolah Darussalam beratan 7 tahun. Aku ke Bangil pulang mulai. Nyamannya ke menyambat aku bungol. Kada terima kada. Kenapa? Karena merasa seorang ini patut jadi guru. Ya, makanya almarhum guru jadi murid aja belum tuntung lagi. Bujur lah. Jadi murid aja kada tuntung. Arti orang yang jadi murid tadi apa kehendak guru, seperti mayit di tangan pemandian. Arti di tangan pemandian, dibaliknya kah, diapainya kah, disungsangnya kah, artinya tasarah orang aja lagi. Kayak itu loh. Nih berarti belum mantap jadi guru lagi. Orang yang jadi bujur-bujur, orang yang jadi guru tadi, laula murabbi ma'arabtu rabbi, kada ada yang murabbi kecuali illa Rasulullah sallallahu. Yang bujur-bujur orang yang jadi guru Rasulullah aja. Kita nih Pang menampakkan akhlaknya Rasulullah. Jadinya jangan ada perasaan seorang ini mulia, aku alim Pang, inya menyambati aku bungul mana. Kita mengaku alim nih andak wadah kita. Nah sebab itulah kita tadi apa yuk kada, artinya bahasa kitanya kada terima aku dihinakan orang, kada terima aku bahwasanya aku disakiti orang. Kayak itu nah bisa ada kita kayak itu. Aku nih lawas sudah nuntut ilmu, kada tahu kayaknya bungol lah ya. Nah kayak itu loh. Artinya kita mantapakan dulu. Aku nih kada ada isi sifat kemuliaan. Itu pintangan alim. Pintangan terkadang kita orang tua juga kekanakan memadahi juga. Merasa kita lebih baik daripada kekanakan. Ya kita kada menerima nasihat orang kekanakan tadi.
Terkadang kita disambat orang nih, sambat orang loh, sidin tuh loh, apakah yang sambatan yang dicaci maki ini macam-macam ya bahasa kitanya. Kita disambat, kita marah, satu hak orang kekanakan bisa kita terpancing marah. Kenapa? Karena merasa aku ini tuh mulai kada pantas aku diperlakukan kayak ini mulai. Wah, ya kada. Nah, kita pang bepasang gara-garanya jadi kita sangit, jadi kita sakit hati itu kenapa ya? Gara-gara kita merasa kada pantas dihina orang, kada pantas dicaci maki orang, kada pantas disakiti orang. Jadinya biar aja pantas aku nih disakiti orang, pantas aku nih disambat orang, dicaci maki orang, disambat orang bungol bangsat kurang ajar banyak, pantas saja. Rasulullah disambat orang gila lagi majnun gila, tapi Rasulullah kada bapak bujur. Sampai-sampai ada seorang wali bahwasanya ada bisi bini, sidin tadi menyambat bini sidin tadi, ya morai wahai orang yang ria aja. Padahal tuan guru besar ada disambat babinian tadi, ya morai wahai orang yang ria. Ujar sidin tadi, bujur ikam aja yang tahu asli diriku tadi. Kayak itu artinya membujurakan, padahal kan bujur bang sidin ria, tapi membujurakan dasar bujur aku yang ria. Artinya aku nih pantas dihina orang. Nah kayak itu. Jadi kita tuh bahas kitanya supaya kita nih berahlak kayak Rasulullah nih. Nah amun orang kawa berahlak ke Rasulullah berarti tanda orang tadi ada ciri dah sebuting walinya Allah. Kenapa? Karena sifat wali itu majabalallahu waliyan lahu illa ala sakhai wa husnil khuluq. Allah kada menjadikan seseorang tadi kekasihnya Allah, walinya Allah, kecuali orang tadi pemurah dan orangnya tadi kada melawan dicaci maki orang dan kada melawan disakiti orang. Artinya tetapnya selalu berbuat baik kepada orang. Coba lihat Rasulullah. Ketika sidin dilempar, yang terkeluar di muntung sidin, Allah mahdil qauma fa innahu la ya'lamun ay la yaf'alun. Ya Allah beri petunjuk ini kaum bahwasanya inya tadi lain gawian inya. Nah kayak itu loh kita. Artinya nih merasa pantas dihina, artinya malah lagi mendoakan orang mudahan inya diampuni. Kayak itu loh, kada belawan nih artinya. Kayak itu pian coba lihatilah, coba lihati. Contoh mulai Syekh Saman Al-Madani dihina orang, bujur lah. Syekh Saman Al-Madani dihina orang, sampai-sampai orang-orang Madinah mungkir dengan kewalian sidin. Kayak bujur lah. Abah guru sekompol ya ya. Abah guru sekompol dihinakan orang, bujur lah. Bujur lah. Dihinakan orang, dicaci maki orang, ini dihinakan orang, tapi sidin merasa ini tadi apa? Ini lain gawian makhluk. Artinya merasa diri ini pantas saja dihina orang. Jadi sampai-sampai sidin setiap lewat pasti orang di kelas tuh namanya memicik hidung, artinya menyambat sidin bebau pakaian tuh selambarannya ya. Sampai-sampai ulun pernah mendapat cerita daripada ulun waktu sekolah di Darussalam, sidin bejajah wadai pian. Hendak sekolah nih, hendak nukar buku bejajah wadai. Ke pondok-pondokan, ujar bagian pondokan tadi, aku hakunai menukari. Hakun nukari basokan piringku dulu. Hakun juga. Nah merasa pantas dihinakan. Ini orang wali. Orang wali ini kada mau belawan. Ya amnya sidin, ujar sidin nih pas sudah sidin jadi wali. Yang menyuruh membasuh piring tadi tasupani. Hanya kada menantu pian Allah menghendaki seseorang. Kita jangan memandang orang tuh asalnya hina. Kalau orang yang hina mudah aja Allah memuliakan seseorang. Dan orang yang merasa mulia, merasa bahasa kitanya beisi kekuatan, beisi daya upaya, beisi nih artinya kesugihan. Seorang nih golongan terpandang. Artinya bisa aja Allah hendak menghinakan. Kenapa? Allah bisa aja, makanya jangan sombong kita nih. Artinya jangan hati-hati kita nih menghinakan orang. Kenapa? Karena Allah menyimpan walinya tadi. Wali itu terbagi. Ada juga orang wali itu, orang tuh tahu sidin wali. Ya loh, sidin tahu juga selamat sudah. Ya ada juga orang tadi nih bahasa kitanya sidin, bahasa kitanya kada tahu sidin diri sidin wali, tapi orang tahu wali. Selamat juga kan mau orang memusuhi. Ya kalau yang ngalihnya nih apa ya? Seorang kada tahu diri seorang wali, ya kalau orang kada tahu juga. Ini bahaya kalau tamusuhi wali, maka sampai-sampai apabila orang tuh tamusuhi walinya Allah, ujar Allah, man ada waliyan
faqad adzantuhu bil harbi. Barang siapa orang tadi memusuhi waliku, maka orang tadi ku izininya tadi berperang dengan aku. Nah itu yang bahayanya kita. Ketulahan kada berasa, arti ketulahan kada langsung bian. Kalau wae mbah menghina wali itu langsung ketulahan kada. Kena masa-masa tuh hanya dihinakan Allah kena. Orang tuh sampai mati kada beriman. Nah itu yang bahayanya. Mun wali sidin kada membalas bang. Tapi Allah melawan-akan. Kenapa? Kekasihnya disakiti orang. Oh, kita nih lawan bini loh. Kita sayang banon bini. Bini disakiti orang. Bini walaupun bini kita tadi memaafkan orang tadi, tapi kita ada orang yang mengambilkan hati. Rasulullah itu bahasa kitanya Rasulullah itu bahasa kitanya dimusuhi orang sidin kada melawan, tapi Sayyidina Umar, ujar Sayyidina Umar barang siapa hendak janda bininya, barang siapa orang tadi hendak anaknya anak yatim, lawannya aku. Hah? Ada yang melawan akan mengambilkan hati. Kenapa ini Rasulullah? Makanya hati-hati kita nih menghinakan seseorang tuh jangan kita. Kenapa? Kalau temusuhi kekasihnya Allah, jujur lah. Ya lah, cirinya tuh kepian. Apabila orang kekasihnya Allah Taala tuh pemurah, lawan baik akhlak. Nah, sampai-sampai orang baik akhlak kan merasa inya kada ada bisi apa-apa, orangnya tawadhu. Yang orang yang dasar bujur-bujur tawadhu tadi kada ada merasa dirinya tadi bisi kemuliaan, makanya mengambil berkat orang bujur lah. Coba lihat almarhum guru Zuhdi apa ya. Sidin kada merasa sidin ini alim, sidin kada merasa sidin diri guru. Makanya sidin bertamu lawan siapa aja mengambil berkat. Padahal sidin ini guru besar, kada memandang sidin aku guru besar, kada sidin. Tetap menghormati orang. Nah ini yang wali ya lah. Wali sidin bahasa kitanya. Sidin wali pian yakin 100% sidin wali. Bahasa kitanya ngalih pengen bahasa kita ulun jelasakan di sini ini nakanya di soal orang ulun ya ulun yang ulun fakta diri ulun sendiri, artinya yang bahasa kitanya ulun menamui lawan diri ulun, pengalaman diri ulun waktu soal ulun sekolah di Bangil luar biasa sih. Artinya nih kawa sidin tadi yang ngalih disambatakan, artinya kawa sidin tadi nah rohani sidin menagur ulun. Nah kayak itu loh, tapi disambatakan nah kayak ini diulah orang pulang. Artinya serangannya kanan kiri maju dah, ngalih dah. Jadi yang penting kayak itu lagi dah, pian aja lagi ya Allah. Yang penting asal pian ridho Rasulullah ridho ya dah, jalan terus. Sampai-sampai orang Quraisy tadi padahkan wahai Abu Thalib anak kemanakan ikam tadi ampih berdakwah. Ujar Rasulullah ulun kada hendak ampih walaupun matahari di sebelah kanan atau ira bulan nih kada ulun apa ini ulun di jalan ridhonya Allah sudah. Nah, itu yang penting mati itu kita yang elak bapak kita baik bahasa kitanya gara-gara orang ampih seorang lah rugi ya. Nah kayak itu aja sudah, artinya kita nih mun kita nih lah seandainya lah kita nih gawain kita pian bagus lah karena sambati orang kada ikhlas juga aja nuntut ilmu aja kada biar aja, artinya minta puji benar aja supaya dipadahkan orang rajin supaya dia bahkan orang soleh ke masjid harus biar aja. Yang penting kita nih selagi gawian kita bujur ya jalan terus kita. Kada mendangari orang kayak itu aja sudah ya loh. Nah, kayak itu pian mendangari orang nih pian nah didangari artinya masuk ke hati kada nyaman, kada mau ulah hati kada nyaman. Artinya ya sudah nih anggap ada apa-apa kita nih patut aja dihinakan orang. Nah itu aja. Nah makanya kan cirinya tadi paling kada kita tuh apa ya, paling kada kita ini disayangi Allah barang. Tanda orang disayangi Allah satu sifatnya tadi yaitu orang apa murah. Yang kedua orangnya tadi kada belawan, artinya walaupun dimusuhi orang aja nih artinya tetapnya membalas lawan kebaikan tadi. Paling kada melawan nih, kada belawan kayak itu aja sudah. Ya kalau kayak itu Bang, namanya dunia kayak itu pian. Namanya dunia tuh pasti ada dah. Ujian nih pasti ada. Semakin ya jurang tuh semakin pohon tinggi semakin anginnya kencang ya lo. Kayak itu Bang ya lo. Hinaan lah macam-macam ya lo. Hinaan lawan kita. Nah kayak itu. Yang penting kita menuruti jalan perguruan kita. Nah perguruan kita menjalani perguruan sidin pulang. Perguruan sidin sampai kepada Rasulullah. Yang penting itu aja sudah. Nah niatan kita mengajarkan ilmu kenapa gerang? Supaya umatnya Rasulullah paham di ilmu. Itulah tugasnya orang ulama tuh kan. Tugas orang yang sudah tahu lawan ilmu kan mengajarkan ilmu diminta orang. Nah bukan hendak mencari duit. Bukannya orang tadi hendak bahasa kitanya supaya dihormati orang kada, jangan salah jalan kita. Atau hendak masyhur.
hendak masyhur nih. Pernah orang memintawan ulun lah ampun maaf nih. Guru aja. Ini bujuran nih lah supaya kita membujurkan niat tuh nah. Guru aja. Kawalah guru mengisikan pengajian guru. Bisikan pengajian ya. Tapi guru wae jamaahnya sedikit pang. Nah, julun kita pengajian tadi ampun maaf lah julun. Kita pengajian itu kan mengajarkan ilmu tuh kan karena Allah, yang dituju hendak ridho Allah. Mun hendak banyak berarti lain Allah banyak tuh. Bujur lah. Jangan kita tuh hendak aku naik mengisi pengajian kecuali orang banyak. Berarti karena banyak tujuan bujur lah. Yalah karena banyak atau aku naik mengisikan pengajian tapi membariku nah yalah berarti tujuan itu bukan Allah yang kita tuju ini kan makanya Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, ulun meminta lawan pian hidup ini yang penting pian ridho. Yalah mun orang dasar bujur hendak minta ridho Allah kada bujurang tuh kada maitih kanan kiri lagi asal lagi gawian kita bujur dah biar orang menghina kada apa lagi dah ridho Allah bang yang penting Allah ridho. Atau juga kita hendak ridhonya Allah jangan taunting yang lain hendak masyhur supaya seorang aja nih dikenal orang di alam semesta nih tuan guru besar kahah bakadusagin bakahah tuh pian ulun kada hendak mang bakahah tuh kenapa ya bakahah plat mobil kalteng lah baik sekali-kali kena ulun bahasa kitanya buati kena kate aja gitu ulun nah ya lah belelain orang kahah ulun kate ya lah artinya nih kada artinya itu bukan tujuan kita nih hendak ridhonya Allah sama pian nuntut ilmu juga tujuan ulun begamatan ulun bukannya ulun bujur sudah kada hendak membujurkan niat jadinya ulun pian memandang hendak banyak orang salah julun yang penting kita tuh istiqomah. Ulun pernah mendengar pandiran guru ujar sidin kita diisi pengajian tuh biar seikung berdua yang penting istiqomahnya tuh nah haji sidin mun hendak banyak berarti yang dituju banyak yalah kita pengajian nih hendak menuntut ilmunya Allah ilmunya Rasulullah supaya kita diwajibkan menuntut ilmu hendak dapat ridho Allah sampai ampun maaf orang yang menuntut ilmu kan ulun berapa kan di pengajian yang lain ulun jelaskan juga kan di situ kan cerita ulun dapat kan sebelumnya memang ada dalam kitab bahasa ada disampaikan seorang kiai mungkin itu bahasa kitanya ulama Timur Tengah jadinya mengisahkan kan di situ tadi bahwasanya seseorang ibu tadi nih isi anak dua ikung hendak mengetahui di mana kuburnya kada tahu. Pas dapat hendak mengetahui, orang yang tukang gali kubur, coba tabukakan tanah nih. Artinya tabukakan kubur nih. Sekalinya melihat pian kuburnya anak sidin tadi menjadi raudhatun min riyadil jannah. Artinya menjadi kebun-kebun surga. Kubur tadi kan alamnya beda semalam sudah ya kalau. Nih kita kan artinya kan sepetak tanah penglihatan kita tapi mun Allah hendak melihatakan nih bahwasanya memang negeri akhirat itu dasar ada negeri akhiratnya ada ya melihat menjadi kebun-kebun surga nah itu yang kita hendak jadinya orang betakon ringkas ceritanya betakon orang apa gerang amalannya nih ibu bahasa kitanya bu anak pian nih apa amalannya ujar sidin inya orang yang penuntut ilmu agama. Balasannya teh hanya mati sudah kebun surga. Berarti apabila tanda orang tadi sudah dikuburnya raudhatun min riyadil jannah, orang tadi sudah jadi kebun surga kuburnya tadi, berarti kenainya tuh pacangan ke surga. Nah, hendak itu kita lah. Nah, mudah-mudahan kita bujur artinya kita datang ke majelis tadi hendak menuntut ilmu. Kenapa? Disuruh Allah. Hendak minta ridho Allah itu aja kada ada yang lain dipuji orang kah dihina orang kah kada apa-apa sama ulun menyampaikan juga ya sama kita mudah-mudahan sama kita hendak dapat ridho Allah hendak dapat ridho Rasulullah hendak Allah wan Rasulullah nina yang iyanya ya kalau kada hendak minta dikenal orang ngalih pian dikenal orang nih pian berjalan ngalih karena tempat-tempat berselaman orangnya kalau pian tuh nah makanya ulun ada pernah waktu ulun mengajar di pesantren lah ulun pasani murid-murid tuh
Elah ikam apabila tetamu aku di mana kan jangan bersamaan. Artinya nih ulun supaya ulun kada hendak ulun menjaga hati. Ulun diselamani orang cangangan orang lain. Siapa nih? Seorang besawar biasa bahasa seandainya. Terkadang ada kopiah juga bingung orang enak. Ya kalau menjaga hati nih karena seorang merasa mulia. Ya lah kada hendak itu lain tujuan. Lain tujuan kita Allah. Kayak aja sudah ya lah. Nah itu teh amalannya tadi apa? Orang tadi menuntut ilmu agama, mencari pulang seikung ibu tadi. Dapat sekalinya juga. Ini kuburannya tabukakan bang coba. Kalau salah benar nah. Sekali menabuk kuburan tadi sama juga menjadi kuburnya tadi kebun daripada kebun surga. Betakon pulang apa amalannya nih? Ujar si ibu tadi amalannya tadi inya tadi mengongkosi yang seikung menuntut ilmu tadi. Mengongkosi aja nih artinya menduiti menolongi orang yang menuntut ilmu sama balasannya orang tadi menjadi kuburnya raudhatun min riyadil jannah, menjadi kebun daripada kebun surga. Berarti orang yang membantu majelis ilmu asal ikhlas inya balasannya raudhatun min riyadil jannah. Sampai ujar Rasulullah orang yang menuntut ilmu tadi orang tadi jalan menuju jalan surganya Allah Subhanahu wa taala. Kayak itulah. Makanya ujar Rasulullah apabila ikam nih melihat majelis ilmu artinya mun ikam nih artinya singgahlah ikam tadi dia mana kebun surga, yaitu yang apa kebun surga tadi yaitu majelis ilmu yang wajib. Nah ya untunglah memang kita lapah apang dulu duduk ya lo di masjid kada kawah hendak buhunjur kada tapi mun ulun kada bawa buhunjur lah kada lapah kada bawa buhunjur ibaratnya nih artinya kada kawah lo macam-macam sambil cemilan. Coba cakap di rumah ya kalau melihat TV nah ya amjulan sambil makan cemilan sambil bakal ketahuan rami pang lah mana TV rami ya lo. Tapi lah kada lawas ketepek maghrib kena ketepek isya ketepek subuh apabila hendak besangus agen nyaman di sana. Mun orang yang berakal pastinya mengutamakan kehidupan yang lawas. Kehidupan yang kekal nyamannya. Amun di sini juga pian paling nyaman 70 tahun. Bujur lah. Kalau 70 tahun wah ini tuh gen jarang 70 tahun lagi ya kalau jion sudah ini ya lo artinya nih nah artinya kita nih orang yang membantu majelis ilmu contoh orang yang menyediakan aqua masuk kena orang yang menyediakan tempatnya kena memasangi lampunya macam-macam contoh yang kamera ya tukang keker sama juga artinya supaya memudahkan orang menuntut ilmu orang yang sun system kayak itu nah ngalih lo yang penting kan bisa bang kalau kada sekolah SD jualan lah semalam artinya nih mesin gitu aja sudah nah orang yang maanukan majelis ilmu ini nah orang tadi balasannya asal ikhlas artinya biar mun saatnya kada ikhlas bang biar dulu kada ikhlas yang penting kena belajar ikhlas kena hendak ridhonya Allah paling kada hendak surga barang itu dah kita ini nah hendak nuntut ilmu hendak surga jadinya jangan dipandang lapah siapa begawi kada lapah yuk menghitung duit gini lapah pian mun banyak lapah lo nah artinya setiap lapah pasti ada balasan makanya pahala tuh ujar Allah Ta'ala as-sawab ala qadrit ta'ab pahala ganalnya pahala tadi sekadar lapahnya seberapa lapahnya ganal juanya pahalanya contoh di majelis mana kalah contoh majelis taklim Darul Khairat aku aja yang menggawi-gawinya aja nah jangan bihiri siapa yang banyak menggawi itu yang dapat banyak ya kan kayak itulah bahasa kitanya siapa yang bahasa kitanya siapa yang cangkal begawi itu banyak juga jadinya artinya jangan bihirian artinya balasannya Allah pian balasannya Allah ayo ja balasannya tadi surga ya kalau mudahan kita nih bujur nah menuntut ilmu ini nah artinya hendak ridho Allah mudahan kita yang di sini nih artinya yang orang di rumah artinya mudah-mudahan kita dibalas Allah Ta'ala paling kada kita kubur kita menjadi raudhatun min riyadil jannah mudahan kebun daripada kebun surga mudah-mudahan kita dikumpulkan Allah dengan Rasulullah di surga dengan wali-walinya Allah dan guru-guru kita berkat ilmu ini nah yang penting ilmu ayo ja pian menuntut ilmu tuh kadosa gin minta balasan di sini kalau niat ulun bingung guru semakin dulu menuntut ilmu pian rezeki belancar jangan itu yang dituju jangan itu bonus saja bonus jangan dianggap balasan ulun bisa jangan mun seandainya jadi balasan rugi pian rugi kenapa mun seandainya balasan ampih sudah di sana kan ada lagi coba cerita guru Seman Mulia
Nah timulun cerita terus nah anak jam 8 dah kada maju kitab pulang nah ada apa lah. Nah guru seman mulia pian sidin nih ketika sidin mengajar di Darussalam nah diulahkan kayak ini juga nah tapi banyu susu bang lah tapi belum kan anak susu kada ulun ada aja bisi susu di rumah kada bujuran kada bisa ya kalau kopi nyaman ya kopi. Nah artinya nih bahasa kitanya ditukarkan orang artinya menangis sidin pian nang isuk aku apa nang lagi bahasa mana tepat anang lah nang isuk apa lagi aku hari ini aku susu isuk pang aku apa lagi isuk guruai lebih daripada susu guruai hendak lawan bingka-bingkanya guruai ibaratnya ya kalau ulun tukarkan bingka apa yang pian hendak kada nangai ikam nah membari ko susu aku ngajar aku coba bayangkan ikam nang nih ibaratnya lah bayangkan aku mengaji tuhuk aku mengaji nangai di Mekah aku mengaji lawas kada nyamannya orang mondok pian orang mondok nih apalagi orang sakit orang pakir terkadang nasi basi kita makan pian ulun suah pang mondok ya lo saking bahasa kitanya duit tuh nah kadada bahasa kitanya namanya kuitannya orang pakir orang-orang miskin nih artinya sampai-sampai lah dahulu lah mama ulun tuh hendak ulun nih nah hendak betagi sekolah Darussalam menangis mama pian kok nak kayak ada kawan yang olahkan ikam anak banyak pang dulu sekolah tapi imbai berataan aku kada kawan nak kayak sekolahkan menangis bujuran pian ulun kada berdusta menangis mama tuh ulun maai bahasanya ulun saking handaknya ulun sekolah pesantren ke Darussalam inggih maai ulun biar ha ulun makan aja ulun kada belanja kayak orang kada bahasa kitanya kada tapi itu aja pian ada selambar aja sih bahasanya hakun nuntut ilmu ulun julun yang penting ulun senang pang nuntut ilmu nih nah kadanya nyamannya pian mengaji pian belum lagi orang miskin ini kada kawani orang pian bujur lah orang hendak berkawan ampun maaf lah ulun yang faktanya jauh ini pian orang sugih itu orang ketujuh orang miskin ini singkirakan orang akhirnya kada dibawa orang rajin ampun maaf rajin kekawanan mengambil ijazah seorang kada dibawa orang tinggal orang seorang kada berduit pang tapi sabar ya ini pang nasib orang miskin ini pang nasib orang pakir kayak itu aja dah artinya nih orang tuh kada ketujuh bahasa kitanya tapi sabar kita bukan tujuan itu pang tujuan hendak Allah pang tujuannya hendak nuntut ilmu pang kada ada juga berpikir hendak jadi guru kah kada ada juga bujuran tapi hendak nuntut ilmu nah itu ngalih pian ibaratnya lah namanya sudah patuh sakit ya lo jadi guru hakuna dah biar ada wani hangit nggak itu aja sudah wani hangit pian bahasa kitanya artinya kayak itu aja dah ngalih dah bahasa kitanya yang dikisah nih artinya lo itu kita patuh sakit coba orang patuh nyaman ayam jadi guru lo ingat lah di balom lawal putus dulu seorang patuh nyaman anak nih patuh akan nyaman antar ke pesantren belum seorang bulik yang membukai lawang yang diantar pesantren tadi patuh nyaman patuh ayam kentuti ayam kentake toh ya lah patuh gitu nah di pesantren ayam turki iwa karing ya kalau pian sakit pian orang nonton tapi wah ini nyaman pian wah ini masuk pesantren catering dah tapi bang kuitan kasihan wah ini bayarnya berapa ya lo orang bahari pian jujur aja ulun bayar Darussalam tuh 40.000 aja ada yang waktu mulai 30.000 sebulan murahnya bang wah ini sebulan berapa ya oh my kasihan orang nuntut ilmu pian orang menuntut ilmu ini dipermudah bukannya kita dunia pendidikan tuh jadi usaha bukan kita menolong orang dunia pendidikan tapi memang pang bahasa kitanya kan maulah kada berduit memang kada berduit artinya pakai duit juga artinya tapi mun kawa bahasa kitanya ya kalau ditolongi lah orang bahasa kitanya ya kalau maaf lah nah coba guru seman mulia ujar guru seman mulia aku mengaji di mana di Mekah lawas pas pulang bahasanya boleh mengajar maulah kada mutolaah lah maulah bahasa kitanya mengajarkan ini nah lah pahlaw menulisakan ini hajakan nang aku dibalas Allah nah kayak itu maksudnya hari ini nah aku inilah balasannya di negeri akhirat artinya isuk aku kada ada lagi kada nangai aku kada tujuanku ini nyaman di dunia artinya bukannya hendak jadi ulama hendak nyaman kada artinya hendak Allah bang nah kayak itu loh artinya isuk apalagi aku amun seandainya ini balasan banyu susu ini isuk kada ada lagi aku balasan aku kada nangai nah itu yang orang bujur ulama pian
Orang yang bujur ulamaul akhirah. Orang yang bujur ulama akhirat tadi, inya tadi mementingkan Allah. Artinya mementingkan negeri akhirat. Biar kada dihormati orang kada apa-apa nya. Dihinakan orang kah kada apa-apa juga nya. Ya kalau nah kayak itu terkadang wah ini loh memang pang jadi guru nyaman pian. Dihormati orang nah tembul kemta tujuh kena nyaman lah jadi guru tuh lah aja lah kasugih. Nah, bisa dah. Kada maju lah kita maaf nah. Ya kalau artinya kada tujuan kita itu tadi aja sudah. Nah, hendak ridho Allah atau hendak surga ya dah itu dah. Makanya coba almarhum Abah Guru Juhdi lah. Abah Guru Zuhri kemudian sidin hadir di sini nah menyebut wali ya kalau dapat rahmat Allah menyebut wali lo kisah wali ini akhlak sidin ya Pak. Jadinya ujar sidin ada kisah contoh aja sidin orang ada betakun seandainya guru mau undang pian berapa guru? Adalah pernah sidin menyebutkan ada. Ujar sidin ayo mau nikam dasar bujur hendak membalas aku hendak nih berapa pian guru aja lah aku kadosa aja sidin mau nikam membaris melihat tuh kada itu bahasa kitanya yang aku hendak sidin aku hendak surga lawan isinya. Nah berarti kan sidin menyambat surga lawan isinya sidin bukan tujuan nyaman tuh tapi Allah hendak menyamanakan bujur lah yalah artinya yang dituju sidin tadi hendak surga lawan isinya tahulah pian surgawan isinya Allah wa rasuluh seperti Sayyidina Abu Bakar ulun hendak Allah tapi sidin seakan-akan pangkat sidin tuh bahas kitanya yang di tengah-tengah hendak surga kada sebenarnya sidin tuh hendak Allah ridho Rasulullah nih itu orang wali pian nah itu pang coba pian ulun bukannya menghinakan guru lain guru yang lain mulia juga tapi coba lihati itu yang dasar bujur mendidik ilmu tuh nah yang bagus benar menceritakan benar akhlak Rasulullah apa tuh coba lihati almarhum Guru Zuhdi. Kenapa sidin menuruti almarhum Mbah Guru pemurahnya kia Pak sidin kada merasa sidin ini angkuh merasa malah lagi sidin tawadhu merasa sidin ini apa muliaan orang daripada seorang coba lihati akhlak sidin kayak itulah nah itu yang kita turuti jadi ulama. Jangan hendak jadi ulama supaya seorang ini terkenal. Yalah, minggu kan menyambat orang jujur lah. Mau kita menyambat orang namanya majelis gibah. Ini majelis ilmu, lain majelis gibah, apalagi majelis taklim. Nah, salah karena taklim arti taklim tuh pandiran ya menyambati orang karena kada jadinya mengatakan tujuan tuh kada hendak masyhur jangan biar orang-orang bahari pian ulun mengaji dalam kitab tuh lah orang bahari itu hendak pian murid itu sedikit aja apabila bertambah ampihan pian dulu orang bahari nih kenapa aku jisidin aku takutan padahal orang tuh wali bang juga aku takutan jisidin kalau aku nih merasa bangga karena bisi majelis banyak kada hendak sedikit aja nah ada juga orang yang kayak itu tuh bahasa kitanya makom sidin kayak itu nah kayak itu yang bujur-bujur ulama ya kalau nah apabila ulama tuh bagus pian soalnya nyata pengaruh ulama tuh nah guru tuh bersih hatinya otomatis kita tuh kan yang mempengaruhi itu lingkungan umpat juga makanya berberkat orang yang mengaji ada sidin ya kalau nah kayak itu bisa juga guru aja bahasa kitanya mengaji aja bahasa kitanya sidin tuh wali tapi kan ada berkat-berkatnya bisa juga kita nih gelas kita rigat maulah diisi orang lah maulah coba contoh nih nah ini kada mungkin bahas kita nah maaf kada mungkin diisi kopi mun masih rigat lagi lah berarti orang tuh bujur aja kopi orang bersih lah kada najis kada apa-apa tapi mun cangkirnya kada bersih maulah orang membuatilah terkadang jadi kita mengaji wadah wali tapi kita kada menuruti wali kenapa gara-gara seorang rigat hati bujur lah nah kayak itulah ampun maaf lo untuk jelaskan di situlah artinya nih bahasa kitanya Allah kada menjadikan seorang itu wali kecuali pemurah yang kedua orang tuh baik artinya kada pemarah kia apa artinya pantas saja sudah tadi nah terus barang sedikit lagi lah biar dulu nah dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam wajarsidin la yadkhulul jannata bakhilun wala khibbun wala khainun wala sayyi'ul malakati. Artinya ujar Rasulullah tiada masuk surga orang yang kikir. Nah jadinya orang yang kikir tadi kada masuk surga. Nah sampai-sampai lo di pintu surga tuh aku haram dimasuki orang yang bakhil, orang yang engken lo
Ujar orang bahar itu engken berajut. Tahu lah pian engken berajut. Arti engken tuh bahar itu kan orang wadah duit itu kan kadut. Ujar lah kadut lo coba yang kerajaan rajin film kerajaan tuh pakai kadut lo serahkan aja. Serahkan harta ti ya. Nyala serahkan harta ikam ya artinya nih. Artinya bakadut bahari lo. Arti engken tuh kan pulang engken artinya engken berajut pakai jahit pulang kada titik banyu diganggaman artinya kada titik artinya pisit benar dirajutnya ulang. Engken berajut juang. Ya lo kada bagus engken berajut nih pian bahasa kitanya. Makanya orang engken tadi celaka kalau semalam sudah aja nih. Artinya orang engken ini kadang memikirkan bahwasanya ini anak nyaman di sini aja, di sana kadang menabungnya. Katalah. Nah, makanya orang tadi la yadkhulul jannata bakhilun. Ujar Rasulullah orang tadi orang yang engken tadi kada masuk surga. Wala khibbun dan orang tadi dan orang yang memperdaya orang pulang. Artinya orang nih artinya ketujuh membunguli orang arti membunguli menipu orang kah? Nah orang yang ketujuh menipu tuh orang kada masuk surga juga. Menipu pian penipu nih. Ya kalau potongan nah contoh kayak ulun lo. Contoh seorang kada alim bebolang. Pakai gamis kisah wali kutub. Ya kalau meniupakan banyu berapa minta? Bisa contoh 10 juta sebuting banyu nah. Ada seorang kada alim menipu juga namanya tuh enak penipuan nih. Berarti nih alim gadungan berarti. Alim gadungan nih pian. Nah, bahasa kitanya. Berarti ulun nih alim gadungan ya lah. Nah coba penipu nah. Dan apalah orang yang memperdaya orang dan orang yang khianat kada masuk surga dan orang yang jahat perangai dalam hati. Nah orang yang jahat perangai dalam hati tadi ya bahasanya kasar penyangitan kada mau mengalah lawan orang. Nah situ gendololah kena semuanya dan kata Imam Ghazali rahimahullah taala wallahu alam bisa ampun maaf ulun dunia akhirat doakan ulun mudah-mudahan ulun selamat dunia dan akhirat sekeluargaan dan mudah-mudahan pian juga selamat dunia akhirat mudah-mudahan kita dikumpulkan Allah kita di surganya Allah mudah-mudahan kubur kita menjadi kebun daripada kebun surga alatil kaniya ila hadratin nabi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-fatihah alhamdulillahirabbil alamin arrahman iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله وتطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله بحمده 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 يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين خصوصا الفاتحة Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'al wa awsil wa ahli wa bani wa taqabbal ma qara'na wa ma 'amilna min anwa'il khairat bi fadlika wa judika wa karamika bi sunni fi hadzal majlis mubarakatan wasilatan rahmatan nazilah wa barakatan syamilah sadaqatan mutaqabbalan nuqaddimu dzalika wa hudi ila hadratiz sayyidina Rasulillah
صاحب سبعة عند الله سيدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وآل قليل وصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين من الأولياء والعلماء والشهداء والصالحين ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمين والديهم وأمهاتهم وأصهارهم وزوجاتهم وأولادهم وذرياتهم إلى يوم القيامة ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وقرابتنا ولمن هكذا علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمين خصوصا إلى روح حاجي كسران بن حاجي عبد الرحمن حسين عبد الصمد بن حاجي محمد رسول الله خصوصا إلى روح سيدنا مهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وسيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بن رسول الله عبد القادر الجيلاني سيد سمن المدني سيد الأسد البنجر حاجي محمد سيد بن عبد الغني سكومبل ثم إلى أرواح Ahmad Zuhdiano bin Gaji Muhammad Habib Hamid bin Abbas Bahasim Habib Ali Habib Salim Sanillar Guru Mu'alim Syukur Guru Sabran Kajil Guru Sanillar Hudat Amin Sanillar Gaji Abraham Sidik Sabatan Bilahan Sanillar Sanaji Mahadan Suraj Rahman ثم إلى أرواح من لا زير ولا ذكر لهم أو غل لهم ثواب ذلك منا إليهم اللهم اجعله فداء أنه من النار كأنه من النار عتقنه من النار سترنه من النار اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم أنزل رحمة والمغفرة والشفاء والنعمة والبركة على جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات ولا تحن اللهم في غفلة ولا نقنع عن وأن آخر كلام عند نهاية آجالنا من الدنيا كونا لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم احنا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم